Sik khabu itu mo dak. Tapi isok ni tok seh lah, sik khabu tok seh lah. Tu poso belako. Ha, pi deh, male ni make sahur deh. Insya-Allah make sahur male ni. Yang keduonyo, suruh kito poso. Ha, tak apolah, poso isok. Cubo niat poso sekali, pi, berkato. Niat poso isok kato kan? Ha, cubo kato. Ha? Sajo aku poso Asyura. Beh, kat kerana Allah Ta'ala. Keno dak Siti? Sajo aku poso Asyura kerana Allah Ta'ala. Keno dak? Ha, tak apo. Yo, kalu Siti Yami tu tak ado apo. Itu cengoh sano cengoh. Tak apo doh lagu tu. Tak apo doh. Sajo aku poso hari Asyura. Ha, tak apo doh. Ha, poso keno sikit gi boh. Tak apo doh ke? Ha, tak apo doh. Sikit lagi buleh, boh isok hari. Sajo aku poso isok hari, hari Asyura. Ha, sunat kerana Allah Ta'ala. Asyura ngan 10 tu lah doh, tu lah doh. 10 bahaso Melayu, Asyura bahaso Arab. Sajo aku poso isok hari, hari Asyura. Kerana Allah Ta'ala. Doh. Oh, mudoh niat dio, nok poso tu payoh. Ha, tu dio. Bo pukul 1, ore royak make pulut durian ngan lakso. Bepi buko dok? Nok tanyo bepi sungguh ni, tanyo sungguh ni. Bo sudoh semaye Zuhur, ore royak make lakso denge pulut durian. Hok baru luruh. Batang mah, besar poho. Tak gi. Makno tak buko lah. Ha, jadi bepi tak buko cerak ni. Ha, keno? Pakai demo lagi lah. Lepah tu bepi ore kato, mo poso, pasal demo mengaji sajo gitu eh. Ha, dio royak gapo. Lepah demo tanyo lah, bepi poso ke? Bo demo tanyo gitu tu nok jawab kato poso buleh ke dak bepi? Demo tanyo bepi poso ke? Royak? Tak apo royak. Royak tak apo. Ke tak leh royak cengoh. Ado ore kato gini, poso huduh-huduh. Huduh. Ha, yo huduh dio nok baso ngan ore. Yo panggil tawaduk dio. Tapi poso ke ni? Awak gak huduh-huduh lah lu. Oh, tak apo, tak ado haluh dok. Lalu dio buat ke? Tu dio. Ha, tu dio. Supo ore mari rumoh eh. Dok ngajar, dio dok ngajar rumoh dio. Dok ngajar gak huduh-huduh. Ha, dio tengok. Mengajar tak keno huduh-huduh. Ha, nok kato mengajar tu makno sekadar-kadar dio tu lah, tu makno huduh-huduh. Ha, tu eh. Wak jugo bendo huduh-huduh. Huduh pun jadi padi jugo. Ha, tu dio ni.